makosana mukatsata bwinobwino update yomalizira imene tinapereka yokhuzana ndi mlandu wa a Richard Chimondo Banda komanso a Dala Kadula makamaka pa mlandu umene akuti anapalamula mbuyomu pamene amafuna kupha munthu mu chaka cha 2021. munthu ameneyo dzina lake ndiye kuti ndi Frank Chawanda. Nawo mu update imeneyo timafotokoza zonena kuti pali munthu amene amaopseza a Frank Chawanda kuti pachifukwa chonena kuti anamangisa a Richard Chimondo Banda ndiye kuti no munthu ameneyo athana ndi a Frank Chawanda chifukwa sangapange zimenezo zomangisa munthu oti ali ndi responsibility. Komanso a Frank Chawandawo akupanga zimenezo zomangisa a Richard Chimondo Banda chifukwa chonoti ali affiliated ku chipani chomwe chikulamula padakali pano pa cha Democratic Progressive Party. Ndi zimenezo munthuyo sakuzizimuka. Tate ntionereko zimene wayankhula mkulu ameneyo ku polisiko kumapeto wake tipizeni nkhani. Makha kumbalala fumuka umphawi tisi ndikubaka polisi chifukwa ndidaopseza anyawanda ndidzawaamene chifukwa yoti anamangisa Chimondo Banda koma izi ndidayankhula chifukwa yonolimbira ndidaledzera ndi ndikupempha kuti Mr. Chawanda ndikhululukire. Chabwino taona komanso tamva zimene wayankhula mkulu amene akunena zona kuti amukhululukire zimenezo amayankhula chifukwa chonena kuti anakhuta kabanga anamwa midoli ndi mmene akuyankhulira pamenepo. Now looking at the gravity of case imene a Richard Chimondo Banda komanso anzawo a Dala Kadula akuimbidwa yokhuzana ndi amenewo a Frank Chawanda. Nkhani imene ngati tikuitsata bwinobwino ndi nkhani ya serious ndithu. Mukaonanso maloya awo a Jefferson Kazipatike ndi anzawo ndakuti akuita kutuluka thukuta pameneno akupanga fight ndi cholinga choti a Chimondo Banda apasidwe belo. Ndiye kumapeza zoti munthu ngati amene akumabwera kumazaperekanso ma threats ngati amene aja. Ndiye potengeranso ndi mmene amayankhulira aboma kunena zona kuti a Chimondo Banda ndi munthu amphamvu kwambiri andi kuthekera kukasokoneza umboni akapasidwa belo. Kuphatikiza pamenepo amazakamba zokhuzana ndi chitetezo cha mboni kuti a Chimondo Banda akapasidwa belo ndiye kuti mboniyo chitetezo chake chitokhala pa chiopsezo. Ndiye uyu akuti anakhuta midoli nkubwera nokumaza yankhula zinthu ngati zimenezo. Tiziyankhula kuti kuyankhula zimene ankayankhulazo chifukwa paja amanena zonena kuti a Frank Chawanda apange rekodi zimene iyeyo akuyankhula sakuopanso china chilichonse sakuzizimukanso ndi munthu wina aliyense. Chipani cha Democratic Progressive Party chinabwera mbuyo pamene chipani cha MCP chinaliko kale zimene zimaonesa kuti mkulu amene ndiye kuti ali affiliated ku chipani cha Malawi Congress Party komanso nkutheka kuti ena ake behind the scene ndi ameneno amamutuma kuti azikayankhula zinthu ngati zimenezo. Komano ngati anayankhula out of mowa zimenezo zositinga zikhulupirire ndi anthu ambiri amene amakhala akumwa mowa komano they behave responsibly. Kayankhulo ameneyi ndiye kuti ni mmodzi wa mamembala a jawo amene amanyamula zikwanje sitikudziwa bwinobwino potengeranso kuti makosana amene aja nthawi imeneja amakhala zoti avala mamaski chifukwa munthu sungangodzuka kumazayankhula zinthu ngati zimezi potengeranso ndi mmene mlandu umene uja ukuyendera ku bwalo la milandu. Koma ngati zinthu zimenezi anangopanga out of kungofuna kaya kutchuka kachani ndiye kuti kesi yake simeneyi apapa ndithu zinthu zitha kumusokonekera. So makosana tiyankhulepo motere tikamafuna kuyankhula timene kuti tizilingalira bwinobwino zosatira za zimene tikuyankhulazo. Paja amati lilimetu ndilopsa kwambiri lili ndi kuthekera kusokoneza komanso kumanga tsogolo lathu. Ndi mmene zakhalira ndi mkulu ameneyi atha kukumana ndi mavuto kwambiri. Ngati abomawo kapena a Frank Chawandawo angazitengere zimene amayankhula mkulu ameneyi. Ndiye paja kuli mwambi uja umanena zonena kuti konze na nthambwe anazitengera ndi zimenezi mkulu ameneyi zitha kumusokonekera ndithu. So anthu tisamatengeke ndi zinthu za ino ake ngati tisakuziwapo kanthu. Anthu amene akukhuzidwa pa nkhani imene ndi anthu onena kuti miyoyo yawo ndiye kuti ili pabwino ngakhale kuti ali mu situation imeneyo koma akuzindikira zoti zawo zili pabwino. Komano mbale ameneyo ndine oti zinthu zake ndi zokokera choncho kumapeza zoti ukazikolese kumavuto oti unakatha kuopewa bwinobwino ndi zosayenda chifukwa munthu ameneyi tikuyankhulayi ndiye kuti ali ndi family kaya ali ndi achibale amene amadaliranso iyeyo. Ndiye kuti ngati angapezeke zoti wakaponyedwa ku ndende anthu amenewo akhalanso ma victims
aziganizo zopusa zimene iyeyo anapanga. Mwenatu mwene maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo mutafotokoza comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sawale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikumachitika ndauta zitha kutipeza mosavuta.